unyeva mwadada ye muholilu huvangila mwaha 70 de hwenu hauno de hadi hu 85 mtunzaka vadala venyu. Mkulaka mafuta kahuibaha imienda na iposo pa nyumba ya hudia imemile top ihingi pa kilo mmata kifipate vya vadala venyu. Sasa unyelino de ifipate mwimati vya vana va 2000 avadala venyu mkele huleheletsa haya vevatu vonete vadimi vinyili hatumati ipate na zihela tipewa lino veutukamate wisa uhuni buda. Sasa padu mvanzi va miso ikideyena yani ilitatizo hapa de lilihuaho wa mdala wao au wangu ilitatizo yuve sindi havali kaka wala sindiho vaka ndi havasovela tu hina muhandali sa pambele haya.